Será el elefante. ¡Atención! ¡Sí, señor! Hola amiguitos, bienvenidos nuevamente a mi cocina. Un postre muy delicioso que es plátano con cajeta. ¡Atención! ¡Sí, señor! Hey there. Hola, ¿cómo estáis, mi gente de Coreo Kids? Pues bueno, me lo habéis pedido, ¿no? ¿Queríais una sesión de Coreo Kids? Pues aquí estamos. Venga, prepárate que vamos a bailar un montón y aprender un montón de cosas. Pero un momento. En una sesión de Coreo Kids tenemos que ser más... For you. In an orange basketball. Orange. Wow, look at all those great toys. How much? Y este es otro de tus sentidos. Hoy hablaremos Los pies nos ayudan a mantener el equilibrio para andar. Hola, soy Bebé Tiburón. ¡Feliz cumpleaños! Elas faço rimas, conto histórias bonitinhas.